2025 kum, March ni 27 ni, Nipi zaw ni li ni, nisim tha-an pan i thalahna tuh Lai Thiangtho mun, Samuel khatna, a lian 8, a no 1 pan 9. Samuel a huai ciangin a tapate Israel thukhenmang seamsah hi. A u min sia Joel hi a, a nau zaw sia Abijah hi. Amate sia Beersheba ah thu khen hi. Ahi hang amate in a pa nasep bangin a seam bua uh hi. Amate in sum vawt tu bekin ahi kom, sum nguh ne-in thuman thutang tawh thu a khen bua uh hi. Tasia ciang Israel lampui theampo kikhawm tua-in Ramah ah a om Samuel kungah pai a, en in, nang sia ham beial zo a, ta ciang na tate sia nang sul hong zui ngawl hi. Tabang ahi kom ngamdangte i nei bangin ko hong uh tuh kumpipa khat hong teelsah tan, ci hi. Samuel sia amate i kumpipa khat a ngetna huvau lungkim ngawl hi. Tua ahi kom ama in Topa tungah thu ngen hi. Ta ciang Topa in mipite i nang tungah hong son theampo ngai-in, amate i nial sia nang hi ngawl ni hi. Keima sia a kumpipa ka hina hong nial hi. Egypt panin amate ka pusuapui pan kipan amate in kei hong nusia-in pathian dangte bia uh hi. Kei tungah hong vawt tawntung teng tu-in nang tungah hong vawt hi. Tabang ahi kom amate thu ngai-in a, ahi zong a kumpipate in amate bangbangin vawt tu ziam ci sia a kidop kholna tuh a phatatahin son in, ci hi. Ta ciang Topa in mipite i nang tungah hong son theampo ngai-in, amate i nial sia nang hi ngawl ni hi. Keima sia a kumpipa ka hina hong nial hi. Samuel khatna a lian 8, a no 7. Hong ngu thei ngawl ciang Nunes sia mualtung khat pan tahsuh a, mittawte bebeh a omna kuam khat sungah theng hi. Tua munah a teang masate le khangki a piangte theampo natna khat in a khuamuna lalsah a, mittawsa in piang a, amate in khuamu thei ngawlna zia tawh nungtasiat hi. Nunes in khuamu theina tawh nuntahna thu a son ciang kuama in phamawh sa ngawl hi. Hai ngawlin Nunes in tua kuam pan a pusuana tu a khahtan mual dawnkantanna tu lamzin khat mu a, ama suahta hi. Ama thetna pan suangtum mincim tu khat mu a, mittawte kuam khasuh tu ahi hi. Amate tungah zahsah tu hanciam ahi zong amate in awlmawh ngawl uh hi. Hi tangthu sia H.G. Wells i Mittawte Ngam, The Country of the Blind laibu pan hi a, kamsangpa Samuel thuahna ngei tawh kibang hi. A nuntahna a bo tu nai ciang a tate in ama lampi ahi Pathian itna le nasepna bang zui ngawl hi. Amate i tha sungah mittaw ahina in Israel mi khanghamte sungah kilangsah a, Samuel munah kumpi khat hong pia tan ci uh hi. Amate mitmuhna le upna sia Pathian kung pan pial hi. Pathian in Samuel tungah, amate nial sia nang hi ngawl ni hi. Keima a kumpipa hong nial hi, ci hi. I deihsah mite i tha sung mittaw in Pathian a nial ciang i khuangai hi. Ahi zong tu hun duai ngilote i vawt mittawte ngawngawn a tuin lametna om hi. Amate it vun, thu ngetsah vun, i lungtang sung khuavah hong tangsah pa in amate sungah zong na sem thei hi. Ama a mu thei ngawlte Pathian in mu ahina na hehna in koi bang hong hanthawn ziam? Bang hangin tha sung mittawte ngawngawn a tu lametna om ziam? Hong it Pathian awng, nong itna le nangma muanna tu a mu thei ngawlte tawh thu hong ngen theisah tan.